zawody? W Głuchołazach. W Głuchołazach na Dolnym Śląsku. Tak. Można powiedzieć na Śląsku. Tak, tak. A dlaczego są fajne? Bo fajne są, nie? No to jest fajny taki teren, no, wiesz. Chłopaki się dobrze tam organizują. Starają się. Tak, tak. No to świetnie. Znaczy źle, no nie świetnie. Świetnie, że się organizują, nie świetnie, że nie jedziesz. Ale ja jadę. Ale dziś nie jedziesz. A dziś nie jadę, Ale tak. a jeszcze czekaj, chodź tutaj do tablicy, chodź. Bo pytałeś mnie, a licznik mi się wyłączy. No. Wyłączę. Licznik mi się zepsuł w becie, nie? No. Bo dziedziczyłeś betę. Jak sumujesz sobie, tu jest cała historia bety i moich treningów. Jak sumujesz sobie te godziny i odejmiesz 10%, to jest jego przebieg. 6 godzin. 6 godzin na motocyklu, czyli jakieś, wiesz, tam 5 motogodzin. Tak, tak. Czy ja to sumowałem, to było 54 motogodziny. No to jest czyli 54 48-49 motogodzin. Bo licznik jest popsuty. No, nie jest popsuty. Tak, popsuty. I co powiesz o becie? Nie no, powiedz coś o becie. Nie no, beta jest zajebista. Kary naprawdę. jeździł poprzednio na Sherco, Ale 2T300. Przede wszystkim jestem zajebiście zaskoczony zawieszeniem, bo zawieszenie to jest po prostu Meksyk. Ja Motocykl go jedzie- robiłem. No tak. Znaczy, Motocykl jedzie po płaciłem, prostu- przygotowywałem pod tak, siebie. Tak, oczywiście. Motocykl jedzie po prostu jak po szynach. Po szynach. I tylko, że tak powiem, moje jakieś tam zachwianie powodują, że ja ten motor wytrącam z równowagi. A naprawdę byłem w szoku. Pierwsze wrażenie, że ten motocykl jest twardy. Natomiast jak już zaczyna się jechać, to wybiera wszelkie nierówności i jest taka pierzynka, można by powiedzieć. No dobrze, a moja opinia, zapytasz mnie o opinię? Jaka jest opinia twoja? Na temat KTM-a. Tak. Moja opinia jest, bo mogę powiedzieć tak, że w przeciągu 1,5 roku miałem ileś tam motocykli, nieważne ile, ale 3 marki, nie? 3 marki, dokładnie. 2 SUV Sherco, 2 SUV Beta i 2 SUV KTM, wszystko 300 pojemność, nie? Z tych wszystkich 3 motocykli, jakbym miał jakiegoś porządnego inżyniera i konstruktora, myślę, że mógłby wyjść ideał, nie? Z Sherco zabrałbym na pewno plastiki, wizualnie plastiki. Przedni błotnik. Tak, przedni błotnik. Bardzo mi się podoba, rama mi się podoba. Później podoba mi się zbiornik, który, no wyrównawczy swego rodzaju. W Sherco Tak, zbiornik tak. wyrównawczy z płynu Mocowanie chłodzącego. filtra powietrza też jest To jest fajne. super rzecz, bo nie trzeba, no nie trzeba, ja nie montowałem nigdy, a przecież klamkuję i grzeję te motocykle i nie trzeba wentylatora instalować. Też nie zagotowałem w szepie. Nie podoba mi się jednak w Sherco, że on ma bardzo duże drgania i te drgania, można powiedzieć, czasami siedząc czuje się w kroku, na jajkach się czuje. Beta 20% mniej drgania. Tak. Jeśli chodzi z kolei o betę, silnik bardzo fajnie oddaje moc, tak? tak. Bardzo fajnie oddaje moc. Jeśli tu mamy pełny zakres, to beta idzie równo 4/5, a dopiero 1/5 jest słabsza. Aha, no tak, Nie, tak, słabsza, tak, słabsza, nie? Jeśli chodzi o KTM, uważam, że to jest motocykl, który jest bardzo łatwy w prowadzeniu i te wszystkie opinie, że cię porywa, że to jest strasznie mocne, porównując te 2 poprzednie, czyli Sherco i Beta, nie jest to prawdą. Bardzo łagodnie oddaje moc. Oczywiście to jest kwestia regulacji. Jak tutaj znowu mamy cały zakres tej mocy, to 4/5 jest słabe, a dopiero, przynajmniej na dziś u mnie, a dopiero ta 1/5, Przygotowuję Ci kluczyk do zaworu właśnie. tak jest, a dopiero 1/5 to jest to Dolnięcie. dolnięcie właśnie, nie? No i tyle, nie? A, jeszcze a propos bety. Tak. Ten przedni błotnik sprawia wrażenie, że ten motocykl jest taki ciężki i wielki. Natomiast jak już się zaczyna jechać, no to jest fajny, lekki. Nie, ale przypominam Ci, że byliśmy parę dni temu, tak? I taką nową górkę tam obczailiśmy, właściwie Ty ją pokazałeś. A no tak. I jako jedyny na Tak, becie tak, wyjechałeś, to nie? prawda. Męczyliśmy ją wszyscy, nie wiem, 15 minut. Nie jakaś trudna, ale trudna technicznie, co Zaskoczyła by nie mnie można ta było beta, powiedzieć. Dlatego, że ona robiła to, co ja chcę, nie? A nie zawsze tak jest z motocyklem, nie? Tak, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Także świetnie. Boisz się? O strachu spróbuję dzisiaj Wam poopowiadać, jak będę jeździł. Nie. Mam pytanie, Adi, czy ty masz strach czasami jeżdżąc? Nie, W ogóle. nie myślę o tym. Carlos, ty masz strach jak jeździsz? Nigdy? Z góry jakaś, no... Jakaś góra, która pierwszy raz, nie wiem, jakiś No straszny... Jak jest ostry zjazd, tak był na drapaku, to w pewnym momencie miałem strach. No, czyli tak jak myślę, jak mówię, nie? Że na początku ten strach jest bardzo, wiesz... Na samym początku, jak człowiek zaczyna jeździć, nie? No. To człowiek się boi, praktycznie rzecz biorąc, na prostej drodze, na małych zjazdach, na małych podjazdach, a później ta granica strachu jest coraz wyżej, nie? Tak jest. Przeczyń sobie, bo tam masz krople wody. Także tak jest o strachu, trenujcie.
trenujcie, pokonujcie przeszkody, nie bójcie się. Jeźdź, jeszcze raz jeździć. Strach i nerwy zawsze są. Ale moim zdaniem, że strach jest pomocny, nie? Bo wiesz, włącza ci się czerwona lampka. Tak jest. To jest potrzebne, tak jak jest układ nerwowy u człowieka. Tak, Nie czyli- możesz go wykluczyć. Tak samo strach to są pewne ograniczniki. No, ale pytanie jest, jak zapanować nad nim. No to jest właśnie ta polityka tej strategii. Do psychologii, w tym Jeździć, sporcie, do wszystkiego trenować. tego, żeby to umieć się poukładać, nie? W głowie. Jeździć, trenować i strach samo przyjdzie. jeździć, trenować, zaczynać od najmniejszych Tak, przeszkód, tak, a później tak, te tak. przeszkody sobie podwyższać, Tak. ten poziom. Nigdy nie jeździć szybciej niż się potrafi. To jest Zawsze tak, po jak kolei. mój znajomy Żeby- Godo. Ale strach jest takim swego rodzaju hamulcem bezpieczeństwa, Tak. nie? Wiesz jak to mój taki znajomy Godo, taki pantoflosz trochę zawsze Godo. Babie musisz metr popuścić, żeby 2 pociągnąć. Wiesz, jak Ja. chodzisz, ty się musisz czasami, wiesz, odpuścić, żeby iść do przodu, nie? Musisz to wytrenować, te najazdy, zjazdy, objeździć się w tym zachowanie kontra, jak się to Godo. Sam pamiętam, jak kilka lat temu, jak wiesz, jeździliśmy do gór, to można powiedzieć, ubikacja na stacji benzynowej była okupowana, nie? To była oznaka strachu, bo człowiek jechał w coś, co Stresu. nie wiedział, co go czeka, nie? Tak, stres. Jakie będą warunki, jakie będą górki, jakie podjazdy, nie? To jest tak jak przed pierwszymi zawodami, nie? Doświadczenie robi swoje. Jedźmy. Muszę się wysikać. Kurwa, muszę coś zjeść, bo jestem głodny. Co to tu kurwa lata za dziadostwo? Ta się na lotaka, aż na to zleciała. Widzisz ją tam? W tej kurce.